Kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we Kristu taq shóngshø̀ng we vnvm vchvngrì shvngbe svng Merry Christmas, dvbù we Christmas wa we shvwé kà shø̀ne. Yanila nø nøngmaq chv́ngkàngpè Yesu Kristu shøq yà ngà we angnǿng 2024 nǿng wa nǿng svng dvdvm rǿn we bóy wàì rvtø̀ íe. Christmas bóy wàò we nø nøngmaq rvcv́ng cèrì wa wàì we mø̀í mvkv́m we wv́ngzàrì shvngbe gø December shvlá yv̀nggòng nø dvbù we bóy angpv̀npv̀n wàò nø haqshì we rvtø̀ íe. Yadø wàò lòng nø angmaq mvkv́m nìgø Yesu Kristu nø mònggàng shvngbeò chutchv́ng angkàng pè íe wa lòng angmaq nøt mvcìn í angmaq svng shvkse kà mò we íe. Iwe nøngmaq rvcv́ng cèrìí nø ngà nø bv́ngkà tiq yv́ng rip nø vkoq ngòe, ngà kà táò nø ètánang we kagǿ yv́ng ínìgø ngà gùng nø ang nvng tiqdø v́mlv́m íe, wegǿ gø ngà nvng tiqdø v́maqlv́m íe wa nø røtshì we Yesu Kristu svng vdè nøt mvcìn bv́ngkà tà nìnø vtoì we Christmas bóy wá laq lú nì wedø wàì lòng nø Gvray Gvsvng í zǿò we Christmas bóy íe. Christmas bóy nvng tuq ra we dvbù ningshv́r yv̀nggùng Gvray Gvsvng mòngzø̀l lòng gø Yesu Kristu yv́ng kèní chutchv́ng we jejú gø shànshér pvlàcè vdòng taq vrv́m vrá zø̀m vzvp we jejú gø namaq nvng tiqdø nv̀nnv̀n laq vl daq wv́ng nø Christmas bóy shvwé shv̀ngkà shø̀n sórí shvmán kà shø̀n we yayv́ng na ròe pamvra.